might be a mistake. Og í þeirra mánuði, og sjá bara hvernig gengi og náttúrulega sem tímum og allt þetta. Í hlutverki Mark Therans. Back to Iceland. I was in Iceland 2 months ago, and this was not the weather. Hvernig komst þið á toppinn á Lodzi, Brodvík og Kautheim? Við höfum. Veist, þú ert nóg. Þú ert nóg fyrir að við erum ekki björg saman, fólk. Þú ert nóg fyrir að við erum ekki leikandi viðkynningu.